Tuzing caan kan zapi caah thazaang lak ding i kaa thimmi Baibal cacang pawl Matthai ngan 16, 12 in 14, Luke a ngan 15, pathum in pasarih, Matthai ngan paruk, 19, Malakhi pathum, pahra pawl kha nihin thawngṭha chim ding i kaa thimmi Baibal cacang pawl an si. Christmas lawmhnak daihnak nan zapi cungah um ko seh. Keimah hi mi vanṭha ka si ka tinak te kha a hmasate a vun chim ka duh i kan ngakchiat lio luk innpi ah khin Sun School te cu kan rak kai hna i kan sayamah te hi sayamah Ci Hlawn Ṭial, Nini Tum le Lydia khi an rak si hna. Nikhat cu Sun School caan hman a si i Pathian nih vawlei a sernak Genesis cawn Genesis chungah nikhat ni niruk tiang te kha hmanthlak hmuhsak dak te kha minung paruk nih phungchim a rak si i cu phungchimnak te cun kaa tel ve. Tu bantuk zarhpini hin ka ngakchiat lio tiah phung ka chim. Cun Sunday school caan hman a rak si ṭhan i Sunday school saya te chungin phung pakhat chim u ti si i Sunday school saya ka ṭuan lio lung in biakinn ṭhiamṭhiam ah hin phung hi tu bantuk hin ka rak chim i lung biakinn pi ah phung voi hnih ka chim. Cun hika zaon kan chuah hnu ah Pastor Sui Ling Thang mino a tlaih lio ah mino chairman an kan ṭuanpiaktu na si tiah Falam ah a ka cah i mino Sunday ah hika hin phung ka chim ṭhan. Khrihfa upa ka hun ṭuan i nihin hi CO caan hman an ti i nihin hi an ka thiahmi si loin keimah tein kaa thiahmi si timi te kha vun chim ka duh. Ni thaizing hin a konglam phun nga in hun chim ka duh i pakhatnak ah kan biakinn le kan Khrihfabu umtuning te kha a pakhatnak te hun chim ka duh i kan biakinn na hmet kan cun nan hei thei i atu kan i pumh ning te kha ka hun langhter duh. Hika lei a hriang bik ṭhutden hi 28 a um. Kan pale ṭhutnak hi 28 um. Hika a changtu hi ṭhutden tlang 20 le tlang sarih a um. Cun hika zawn te hi 31 um i kan nu le ṭhutnak hi 30 a um. Cun innleng ah khin pahra um i innleng a cung zawn te khi 31 um. Cun hika kan fale hlaremh bu ṭhutnak le mikhual ṭhutnak hin 17 um i kan zaon Tipil Khrihfabu a zate ṭhutden 147 um. Hi 147 hi ṭhutden pakhat ah hin minung panga aa te tein kan ṭhu i panga in kan kar ahcun 735 kan i ṭhu bia ṭhutden cawng ṭhumi hi 735 an si. Cun zingka kan fale sensul a kaimi hi an siamah te ka hal hna i pazat nan pum kho an ti i 400 fai kan sin ti, 500 kan tling kho do lo an ti i 450 in ka tuak. Cun tar, mizaw, bawhte, bawhte a cawngtu, khual a tlawngmi hi cazin ka tuak tikah kan Church Council cazin in nauchuak cazin, tar le pumtlamtling lo cazin, a zawfakmi cazin kan kan suat tikah hin 700 in ka tuak i aa pum khomi aa pum kho lomi kan zate 1885 kan si. Kum cheu kan cazin ning in kan Zion member zate 2986 kan si i cucu 1883 in kan zuh cun aa pum lomi hi 1100 kan um. Zion member chungah aa pum lomi 1100 kan um. Hihi kum tam nawn te kan kan kalpi cangmi si. Aa pum kho ding a si ko. A zawt zong zaw lo, tar zong si lo, bawhte zong si lo, khual zong a tlawng lo, aa pum lomi hi 1100 kan um. Cucu hitihin kan kalpi lengmang ko lai maw? Chuahpi ka duhmi cu a ra laimi December. January ah Church Council Lairel bu meeting kan tuah cang lai caah aa pum lomi zeitin dah kan tuah hna lai? Kan kawl hna lai maw? Kan hlam hna lai maw? Zion member an si ṭung timi te kha rak chuahpi ka duh. A luan ciami Church Council member ah khan, oh sorry, Church Council meeting ah khan pakhat te ka halmi hna cu hika zawn te hin mentlawp inn te kan sak lai i thlalawng awka khi kan bauh dih lai i ṭhutden te kan chia lai i aa pum lomi vialte kan sawm hna lai sarem tein i pum ve hna seh. Ah kei cu kaa pum zongah ṭhutnak ka ting lo, ka di tlum ṭung lo a timi um hna hlah seh tiah ka te hin ka chuahpi i CEC tiang ka awng i Lairel bu meeting ah ka sung. A hau lo bia an kan sak cang ko lai. Mah karlak te hna cu cuti um um ko sih an ti. Kum thum hlei duh ti ṭung lo ti. Kei cu zarhkhat ca zong kha ka duhmi si. Zarhkhat kan i pumh zongah serem te an ṭhutmi kha ka sia herh. Jehu nih herh lo le herh lo na chuahpi bia an kan sa ko lai cu ta a ka ti. Piangthar lo ruahnak cu a hmaan taktak ka ti. Piangthar mi na cun aa pum lomi vialte hi ko i pum hna seh ti hi ka siaherhnak um cu ka ti i a hmasat bik Baibal cacang kaa thimmi Luka ngan 15 pasarih kha ka rak rel lai. Cucaah cun Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim hna. A bianabia ah pakhatkhat nih tuu 100 hei ngei u law pakhat va tlau seh law cu tikah zeitindah nan tuah lai? Tuu 99 kha an tlunnak hmun ah cun kaltak in a tlaumi cu a hmuh hlan loin a kawl lai lo maw? A va hmuh tikah a lung aa lawm tuk lai i a liang ah aa khinh i inn ah a tlunpi lai. Cun a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, "Ra u, ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu ka hmuh ṭhan," tiah a ti. Bawi Jesuh nih tahchunhnak bia a chim tikah hin tuu 100 chungah 99 an him. Pakhat te a tlaumi kha kaw duh lo cu, pakhat te tlaumi kha duh lo. Pakhat te a tlau zongah kawl u ti kha an kan duhpiak. A tanglei rerimi cu tangka tlau. Tangka phar khat te a tlau cun mei inn aa van i a ken le ne tiang kha a coih dih. A coih tikah aa lawm tuk a ti. Kan Zion ah a tlaumi a kol lo bikmi Khrihfabu cu Hakha khuachung ah hin Zion Tipil Khrihfabu hi a tlaumi a kol lo bikmi kan si. Va tlau ko hna seh, va um ko hna seh, member an si cun za ko. 2986 an kan tlinter, mi an kan tamter tiah kan i lunghmuih. Sihmanhsehlaw kan Cathiang nih in kan cawnpiakmi cu a tlaumi kawl hna u, pakhat te a tlau zongah kawl u. Zion Tipil Khrihfabu minung thongkhat a tlaumi hi kan kawl caan a za cang timi hi a khatnak ah chim ka duh i a pahnihnak chim ka duhmi cu Zion kan pastor te minung 11 caah ka saduhthah timi te hi rak si i hi zawn te ah rel ka duhmi cu kan phunghram phungphai dalkhatnak a hme di zawn te kha rak rel lai. Khrihfabu chung chung pastor rian a ti mu. Khrihfabu chungtel kip nih taksa, thinlung le thlarau lei ṭhanchonak an ngeih nakhnga ah siseh, chiatṭhatnak i zohkhenhnak ah siseh lam hmuhsaktu a si lai tiah phungphai aa ṭial. Ka han aa ṭial rihmi cu caantling rianṭuantu hna cu thlarau lei le a rian ah pumpeknak le i biataknak pumpeknak le i biataknak a ngei lai timi hi Zion kan phunghrampi ah pastor te an rian timi te hi a hun langhtermi si i kan phunghram te a bau deuh rua timi cu an rian ṭuan ding te hi ka te hin aa ṭial i cu an tlin lo cun zeitin dah kan tuah hna lai timi te cu um ti lo. I hika kan pastor te minung 11 hna ka saduhthah piakmi hi Lai tuanbia te pakhat te vun chim ka duh i Khua pakhat ah siangpahrang pakhat a um. Zan khat cu thlapa vang tuk i a miṭhi pa pakhat he khuachung ah an kal. Inn tang ah inn pakhat inn tang te ṭhutdan um i cu ṭhutdan cung te cun a ṭhu. Inn cung in unau pathum saduh an that hna. Cu saduh an thahmi bia te cu siangpahrang pa nih inn tang tein a ngaih. Upanu nih ka nau le kei cu atu te hin siangpahrang i an fate nau um va si ning law ka or a vui tuk lai nau rawl thawthaw ka ei lai tiah saduh a thah. A lainu nih a chim ve i cu nak cha cun or buai na duh cun ka u kei cu rawl chuang si ding law cu rawl ka chuan pam pei siangpahrang rawl thawthaw cu ka ei lai cu tiah saduh a that ve. A nau hniang te nih cun zeitin dah saduh thah ti cun ei ka u le saduh thah pe si ko cu kei cu siangpahrang nupi si ning law tiah saduh a that. Cucu siangpahrang pa nih a theih tikah a thaizing ah a ralbawi he a rangleng he cu pathum hna te cu a lak hna i siangpahrang inn ah a chiah hna i an saduhthah bantuk te cun an naunu te cu nupi aa ser, a lainu te cu rawl chuang si, a unu te cu nau um a si timi te kha a um i cu saduhthah te cu an naunu te nih saduhthah a nganpi a tumtah bantukin a saduhthah hi a tling. Kan senior pastor hi CBC in GS aa din. Kan za-on ah kir a rauh hlan ah USA ah chungkhat tlawn an kal sau nawnpi an rau. An rauh tikah keimah church president ka si tikah ka siaherhnak te kha um ve i kha Uvan Uvan Thawng zei kan ti hnga kan pastor te hi thazaang pek ka duh tuk hna ka bawm mithmai ngei na si church chairman hlun zong na si caah nangmah nih ka bawm law hihi zaangfah tein thazaang kan pe hna lai ka ti i a ṭha ka ti i kan sin i a kha tlung i a zung khan te cun kan pahnih te kan va kal kha cutin program te kan duh ko a si kho lai maw kan ti a ṭha tuk a ti i ani le caan te khan kan khiah piak ani le caan te kan khiah piak i hika zung khan te cun pastor tling ti he kanmah pahnih he thazaang peknak cu kan ngei. Uvan nih zeitin dah cawnpiak hna kha pastor te kum khualei in ka fale dakaw nan si hi sihmanhsehlaw kan Khrihfa bu ah kan pale dirhmun nan si kan pale nan si kan pale nan si caah pa dirhmun in dir i zuam u a ti. Ka pa Chanthang cu mi muichia te si, cathiam lo te si, mihrut te si. Sihmanhsehlaw pastor a si tikah pastor pei ka si cu tiah pumpek in rian a ṭuan. A caan ṭha vialte a tuurun caah rian a ṭuan. Zeitik hmanh ah ka Khrihfabu zeitin ka hruai lai timi hi a chunchun a zanzan in a tuak i cuticun pastor rian cu a ṭuan a ti. Cucu a chimh hna tikah kaa lunghmui ngai. Kei zong nih kha kan sayate nan thazaang chuah ko u, nan pum i pe ko u ti hi ka forh ve hna si. Devotion nan ngei, inn leng ah lennak nan ngei lo cun nan khaan chung te ah Bible relnak le thlacamnak te hi suimilam pakhat te cio hi nan khaan ngei u law tiah ka sian nan herh tuk i timi te hi ka chim ve hna. Kan pastor te i uan thlang usih Zion nih hin i uang thlang si timi hi kan duh. Zingka te zong tho hna seh timi hi kan duh. Kan sang ah Pu No Kio Van Biak pa hi zing fate panga le cheu in tho ni khuat chiat zong a tho ruahpi sur cun chim awk ti awk khi ṭha ve lo i a zing fate a tlol tlol lo in khi cawbuk muhing ti chuatnak tiang a kal lengmang kha Pathian nih a pekmi minung lei tuah awk a simi cu a tuah cu. Cucaah cun a ṭhawng kan sang ah ṭhawng bik si a ngandam. Zei ruangah ngandamnak pei Pathian sinah kawl cu tuahnak pe langsak cu. Cu bantuk cun kan pastor te hi cawbuk cun va tli ve u law zingka te panga le cheu ah tho u law nan kir lei te hin inn hnih te thla kan campiak lengmang men nu kha nan dam maw? Inn hnih te inn zingka te inn hnih pastor pakhat nih thlaruk sangkhat nan cia cu mu ni 60 inn hnih te thla kan campiak law cawbuk nan kir lei tein Zeitluk dah kan Khrihfa bu a dam lai? Aa pum lomi thongkhat hi an um thiam lai maw? Cutin kan taw law an um thiam hnga maw? An um thiam hrimhrim lai lo. Tuanbia kan chimmi hna unau pathum hna an niam bik nih siangpahrang nupi aa ham i an fate cu a hnu ah khan mi vialte nunnak a petu si. Fate an hrin i cu fate nih cun nunnak tiva a va phan i nunnak ti te a va then i nunnak thing nge te khiah i a ṭin lei ah a thimi vialte khuachia nih a thahmi vialte hna kha ti te a theh hna i hathio hathio an ti an nung dih i nunnak petu a si. Cu siangpahrang nupi nu a fate cu nunnak petu a si. Cu bantukin kan pastor te saduhthahnak nganpi ngei u, siangpahrang nupi i thim u, teminnak a thim u, mi vialte nunnak dakaw nan pek hna lai cu. Kan hmuh khawh tawk ah pastor te ka uarmi hna IBC ah Parku, Pastor Parku bantuk si u. Mandalay ah Sia Thawng Hmung bantuk si u. Naypyidaw ah Timote Pahrang bantuk si u. Nan si kho lai maw? Si kho tuk nan thap lai lo. Nan no tuk rih. Nan ṭhawng tuk rih. Nan si khawh tukmi si. Cucu i zuam u timi te kha hika kan phunghram te nih an kan chimh bantuk te khin kan pastor te nunnak pek in pastor rian kha ṭuan ko u timi te kha forhfial kan duh hna i pathumnak ah Pathian sinah thawhlawm kan pekmi te hi hun zoh ṭhan ka duh. Zarhpini ah pumdi ah thawhlawm rel te hi ka bawm lengmang hna i zakhat ca, zahnih ca, zanga ca, thong nga ca pawl hi thongkhat ca pawl hi an si i bual a co bikmi cu zakhat le zahnih hi bual co bik an tam bik. A chiami a kermi zong an tam. Kha a ṭhangchomi vawleipi nih kan Hakha zong a ṭhangchomi ci nih an kan pe i zeitluk in dah kan ṭhancho. Lamkam ah zoh u, inn citmi mawṭaw a tam tuk ding, cycle tam tukmi nan coka zoh hmanh u. Nan coka zoh hmanh u, nan hmanmi chiti, nan hmanmi facang. A hlan ahcun mu chiti hi kan rak cawk lio hin thawl ten i ten chin ko dawr ah kan cawk cu. Atu cu chiti cu a pungpung in inn kip ah nan i hunh cang. Facang hi Utawk Lian te nih hin facang an rak zuar i rasen khat ti kan ṭhat i zingka tein kan ṭhat i chun ah kan cawk khawh. Chun kan cawkmi te cu a sen tukmi si i chun hnu kan cawkmi kha a mu le a hum, a mu le a hum le lung vialte kan thim ah zanlei ni kan tla. Lung a tam ning cu kan thim lengmang, a hum tam ning kan thim lengmang. Kan rial lai kan ti cun kan rial cun kan facang a sor lai, kan i za sual lai lo ti kan phang rih. Cu dirhmun kan rak dirmi kha vawleipi a ṭhangcho i nihin ni ahcun facang thim le thim lo um lo, a pawng nan li i pawng thum maw pawng li maw nan chuan. Cu dirhmun cun kan dir. Nan coka zoh u, nan tisa lumnak zoh u, tikik nan tihang pawl chiahnak zoh u. Kei cu Kawl holh chim ka duh lo caan nan mah cu zikhe taṭan nan ti mu. Nan tihang chiahnak bizu zoh u, zeitluk nan man tam. Mileng khan nan ṭhutnak a nem nem, thlalawng ka zar va zoh hmanh u, nan thlalawng ka zar a ṭhat ning. TV lehhmah 60, 50, 55 lawngte TV hunnak zoh u. Zeitluk dah kan ṭhancho. Ihnak khan zoh u, nan ihkhun, nan bizu, nan baleng ka tiang luang. A tam khawh ning, a tam khawh ning hi Salm 23 cungah ka hrai cu a liam an liam timi hi atu kan ton cuahmah hi ko su. Khual kan tlawng i rawl dawr pawl nih arsa voksa me sa nga sa an chim zokzok i zei kan ca lai kan thei lo. Kan duh paoh kan cah khawh. Hnah fun tein hnah fun tein hotel ah chuncaw te kan ei ti lo cu. Kan duh duh a liam in a liam i kan duh duh kan cah. a thawthaw kan ei. Cu tluk a liam in a liammi Pathian thluachuah cu rel loin phaisa cu kan kawl chom i a kerpi a chiapi kan pek cu. Zahnih ca hna kan chen he aa tlak maw? Zakhat ca hna aa tlak maw? Pathian nih zahnih ca zakhat ca in thlua an chuah hna sul zeitin nan nun lai zei rawl dah kan ei lai? Nanmah holh cun Kanaan kaw chiat dakaw nan ei cu. Cu dirhmun kan dir ah khan thawhlawm zeizat dah kan thawh lai timi hi tuaktan cekcek hau. Thawhlawm kan rel ah biakinn saknak a si zongah thawhlawm si zongah tingthum in tingli kar a si. Asinain aa pummi zariat kan si cu mu. Zasarih le tlawmpal kan si i zariat thongkhat cio te kan thawh cun ting riat sing riat dawkaw chuak lai cu. Sing riat a chuak ko ding Khrihfabu kan si ko na tein kan thawhlawm cu a tlawm tuk rih. Pathian thluachuah kan thei lo. A ruang tutlaumi an tam tuk. Thawhlawm pek a herh zet in pek awk a thei lomi kan tam tuk ruangah kan thawhlawm zong hi a tlawmnak si. Cathiang ka rak rel ṭhan lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak tuah u. Cun kan inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah u, van innka cu ka hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluh hna cu kan thlet hnawh hna le kan thlet hnawh hna le hnawh la lo zoh tuah ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Phaisa hi phaisa hi CB bank ah Kanbawza bank ah chiahnak cun Bawipa sinah e le cerk nih ei khawh lomi Bawipa sinah pek hi a ṭha deuh timi hi kan Baibal sa nih an kan chimpiakmi a si. Sianginn kan kai lio he hi kanmah lio cu ABM kan ti atu cu tangsang no 3 ah khin siang kan kai i Kawl ca in kan chimtu hi Saya Phu Tawng a si. Saya Phu Tawng a si i amah nih Kawl ca in kan chim i ca in kan chim ah hin ca in kan chimmi zat in no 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 a kiah tam tuk. An kan chim tik hin ka cauk tam te hin no khi ka deh lengmang i no kha period pakhat ah no vui zetzet a chim timi hi ka deh. Cu nih cun a ka lem i Lai pasal pa sepit a pek tikah mithmai ah bia a chim tikah Kawl holh voi zetzet dah hman timi hi ka kut ka chiah voi khat voi hnih ka kut ka chiah lengmang ko ka ṭhut hin ka kut ka chiah lengmang ko. Zeitluk in dah kan holh hi kan kilven lo ti ahcun mu nizan cu Timit ah piupuaisa kan kal i a sinpi lo tuk a ti cu. Cucu kan chim zei holh kan holh kan i thei lo. Laifa Laikek te nih piupuaisa kan kal i a sinpi lo ngai ti. Kan Lai holh a um ko cu nuamhnak ah kan kal i a tlamtling lo ngai. Zei ruangah ka ngiat lengmang mi ka hawi a ra lo i ti kha si ko cu. Cucu kan holh tikah khan ralrinnak hi pakhat hmanh hi kan ngei lo. Kan ngeih lo caah khan Laimi kan tuanbia ah kanmah nih kan ngeihmi kan holh kan ca te zong hi kilven kan hau timi te kha vun chim ka duh i a palinak te vun chim ka duhmi cu atu lio kan Hakha le hmailei kan Hakha timi te kha vun chim ka duh. Kan zozapi nih kan ram hi a ser cuahmah i Hakha rianṭuan ning a tam, a ṭhen zong kan ṭhangcho tuk i Kawl lei in rian a kawlmi zong an rak kai, rian a ṭuanmi zong an tam, Kawl dawr zong a tam, Kawl pawl nih thil an zuarmi zong kha a tam ngaingai. Voikhat cu Pini Cili ah tenda ka va sok ve i chuncaw va ei u an ti khuathar ah subiti sai ah ka ṭhu subiti ca ka ei dawrnu ka hal kha nanmah khuathar hin nanmah khuthar maw nan tam deuh Kawl dawr tiah ka hal. Ka hal i ei zei nemmam Kawl dawr lawngte Kawl dawr lawngte Kawl nih in kan khuh dih cang a ti. Kan Hakha cu khualipi si ruangah a ṭhangcho i Kawl pawl zong cu an tam ngaingai. Kan i ralrin tuk hau tuk cang atu lio te kan i ralrin hau tuk cang. Cun Kawl kan ti tik ah hin nawl kan i cawn ding hi an tam tuk. Zeitindah nawl kan i cawn ding cu nu le pa upat a thiam ning te hi ka nu siang ka kai cang lai ka pa siang ka kai cang lai an ti cu khual an tlawn lai ah khan kha khual ka tlawng lai ti khan an biak hna cu mi upat an thiam tuk nu le pa dawt zong an thiam tuk Laimi cu nu le pa dawt zong dawtnak zong kan thei lo holh le ka zong kan in pe kho lo sihmanhsehlaw Kawl he khua kan sak tikah hin Khrihfa kan sinak hi kan kilven tuk hau kan kilven tuk hi hau Thonghil kum 17 ah khan Lawngtlai ah International Youth Conference um i Zaum mino tam nawnpi he Lawngtlai cun kan kal. Kan tlun inn pa hi Kawl lei ah saya si i kan i dinh caan ah an khua an kan chawpi i an khua an kan chawpi i hmunkhat cu a kau nawnpi inn zong aa lo dih buk tete zong khin lo pa i ziahmah inn pawl cu zeidah an si ti kala pawl an si a ti kala pawl an si a ti i a ka chim rihmi cu hi kala pawl hi zarhpini ah hin Lawngtlai uktu bawi ti kannih Lawngtlai cu Khrihfa khua kan si Khrihfa ram a si zarhpini rian nan ṭuan kho lo Pathian nan biak lo zongah zarhpini rian nan ṭuan kho lo tiah zarhpini ah rian nan ṭuan lo dai tein um Lawngtlai Khrihfa Lawngtlai i an nawl an ngeih hna i kala pawl nih cun zarhpini dai tein an um hika te hin kan i pumhnak kan ratnak pawng te hin Siamah Sante a nu le inn pawng ah inn pakhat tlakrawh in aa dawh ngaimi ti aa sa. Kawl pawl nih an sak i a ngeitu hi Khrihfa si lai tiah ka zumh keimah cu. Kanmah Zophei hmanh siselaw theih lo. Zarhpini cun dungdeng dungdeng an ti ko. Bia an pawng si rih. Kha Khrihfa ram Siangbawipa a lu aa phumnak Siangbawi te ruangah zumtu kan sinak ram ah kan i cawh liangluang i kanmah Khrihfa kan sining nih kan uk ve hna i lo maw? Kawl an si, Zarhpini zong rian ṭuan ko hna seh, an biakmi cu Zarhpini zong zeihmanh aa pehtlai lo kan ti lai maw? Kan duh tawk an ri kan ṭuanter hna lai maw? Kan uk ve hna lo maw? Kanmah Khrihfa ram ah cun kanmah nawlngeihnak tangah um ve hna seh timi hi ka duh ngai timi a si. Damlo ruangah ka nau le Rengkun ka kalpi hna i hika lunglei ah khan seh tein bun dih i 24 hour a lung a cawlcangh ning kan zoh lai an ti. A khan fate ah minung pakua an kan it i kan ihnak cung bak hin pangka khi aa her. San khuade aa her. Hnih ti le a lin tuk celcel um lo. Zan khuade a her tik khin ka khuh i ka dam kho ti lo. A ruah ziat i ka ka ngai piak ko law. Atu ah hin kan Hakha pi cu kan chim bantukin miphun dang an kai an kai lai i an nawl kan i cawn lai i kuva zong kha kan va khai len lai maw zei te paoh khin kan um lai maw timi kha a ruah a hau. Kanmah nih kan uk hna hau. Cun kan vawlei zong hi kan kilven hau. Fanu fapa hna zong zum lotu hna he zong kan umter hna a ṭha lo tiah ka ruah ko kei cu. Zeicahtiah cun an va um le an phunglam an i cang dih lai cu mu. Kan lo tlau lai. Mah ca cun Kawl he cukpanuk in kan um tikah Khrihfa ram kan Hakha cu siangbawi luphumnak nanmah duh khua nan sa kho lo, lamrian zong ṭuan hlah, inn zong nan sa kho lo tiah nan ti hna lai i Hakha pumpuluk Buki fonh pastor nih ca chuah law, cathanh chuah law, cuticun Kawl pawl hohmanh Pathian kan biak ning ah rian nan ṭuan kho lo tiah ca kan chuahpiak hna selaw a ṭha lai timi te hi ka vun ruahmi si. Cun zeiruangah atu kan Hakha ah hmun ṭha bikmi a simi Zipeng bawipa, Mangki bawipa, Ngun To inn hmun, Sibik biak nih a lak cang. Hika lamtonnak ah Kanbawza nih a lak cang. Khi ka ṭha do nih Erauti Bank nih lak cang. Ngingstu nih lak cang. Hika lamtonnak ah a han nu, a han pa te inn kanmah Hakha te cu sihmanhsehlaw a sining aa thleng i Kawl nih lak cang. Hlanlio ukmang in Police tu nih a lak cang. Kha hiti an kan lak chin lengmang ahcun hmunhma ṭha vialte kanmah Hakha ram te siangbawi luphunnak ram cu Kawl kut cung ah phan dih lai. Hakha kan dirhmun, nihin kan dirhmun, hmailei kan dirhmun ruah kan hau. Kan Khrihfabu aiawh in Naypyidaw biakinn lua ka va kal tikah ka kir lei zarhpini si tlunnak bus um lo i chungkhat va chawnh ah Pinu Lun ka va kal. Mandalay in kan ni thawh khat lai caah Sia Khualian he Upper Myanmar Association zung ah kan riak. Sia Khualian he hmun khat te kan riak i thaizing ka te ah Pinu Lu kan kai te la ka ti. Sia Khualian le Kap Mang nih in ka chimmi bia cu Mandalay cu Tuluk an tam tuk cang i hmun kau vial hmun ṭhaṭha an cawk i a kauh khawh chung kau an cawk i a chungah inn ngan pipi an sak i zei an tuah zong kan thei hna lo. Mikhual cazin kan la lai ti zongah kan la kho ti lo. Zei an tuah zong kan thei ti hna lo ti. Cuticun an um ti. Cutin an um tikah khan atu kan ram sining hin cun ram hi hika lei innpa vunrang pawl nih an ngeihmi hi a tam ngai tiah khan Sia Khualian le Pu Kam Mang nih hin an ka chimhmi a si. Cuti an kan chimh tikah kan Kawlram mat cun a simi kha kan bit nih a hmuh ve cang caah kan Hakha te zong hi kan kilven a hau ve cang timi te kha vun chim ka duh. Hi zawn te ah hin Baibal Cathiang rel ka duhmi cu Korin kuat khat biahmaiṭhi te kha Korin kuat khat biahmaiṭhi te kha ka vun rel lai. Korin khuami hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna pakhatnak hi Korin khua chung i Paul nih a sermi a sermi Khrihfabu chung i hnahnawhnak le harnak a chuahnak ruangah a si. Cu lioah Korin khua cu Greek mi khualipi a si. Rom cozah kuttang i a ummi Akhaia ram khuapi a si. Korin khua cu chawlehnak chawhrawlnak lei ah minthang a si i fimnak lei zongah minthang a si. Sualnak lei le biaknak phun dangdang lei zongah a min a thang. Kan Hakha pi zong chawhleh chawhrawlnak ah a ṭha tuk cang. Dawr pawl an menh tuk cang. Rawhralnak zong a tam tuk cang. Paul a thinphanmi Korin khuami sinah a thinphang tuk cang. An ṭhangcho cang. Biaknak zong a phunphun um cang, cawnpiaknak a phunphun um caah Paul a thinphang i cu bantukin kan Hakha hi thinphangmi dirhmun ah kan dir cang. Kanmah Khrihfabu nih kan kilven lo a si ahcun nikhatkhat kan Hakha cu kan pupa nih an rak lennak, kan pupa sermi kan Lairam, siangbawipa a lu aa phumnak Lairam Hakha khualipi cu Kawl khualipi ah aa cang kho timi te hi a palinak chim ka duh. A panganak chim ka duhmi cu Christmas kan hman ning cang te hi a donghnak te hun chim ka duh i Christmas cu kan theih cang bantukin kan Bawipa Jesuh cu kanmah vawlei misual khamhnak caah a ra i kan Bawipa Jesuh cu Bawi bik siangpahrang a lianngan bik siangpahrang a si. Cucu kan i lawmhnak si. Cu ni thla ahcun innchungkhar kip i lawm hna sih, kan sang zate lawm hna sih. A si kho domi forfial kan duhmi hna cu nan chungkhar in hlawhtlin thlacamnak te zong va kai u, khuaconhnak te zong va kai u, haithlan te zong va kal u, Pidawta sui khulipi dawr zongah rawl va ei u zanriah hika lamtonnak Laitlang dawr Laitlang dawr rawl dawr zongah nan chungkhar tein rawl va ei u. Kan Bawipa Jesuh nih kan caah an kan khamh chungkhar kan i lawmhnak ding nikhua a si. Sihmanhsehlaw zung a kaimi ka naule hna, keimah zong nih cozah rianṭuan ka si caah ka hmuhtonmi pakhat te chim ka duh. A hlan kan in Christmas tuahnak zung kip ah a um. Siacung zong hika khin Christmas tuahnak an ka sawm i ka kal lai tiah namchan in a tlik kha ka theih. Cu bantuk tuahnak te kha zungkip zungkip ah a um. Nihin cu thla na hlei nga si i a tam deuh can tuah lai. A tuah ding hi an tlawm te cang lai. Hi a hlan kan Christmas tuahnak hi kan Bawipa Jesuh cu mikhamtu a lianngan bik siangpahrang bawi a si. Cu bawi cu nanmah holh in a pawsa chia hlah u, luklak ṭuam a ṭa chia hlah u. Ziah pastor te nan sawm hna. Zanriah nan ei i a hnulei ah misur uam, uram le dawr ah misur uam nan cawk i nan kalpi i beer nan cawk i nan kalpi i TV nan hun i hla nan sa i kan zung cu kan pu nih a hlan kan Christmas mu nan mah holh cu cu Christmas nan hei ti i cucu kan tuah nan in nuam tuk. Kei cu ka thinlung tuk. Zei ruang dah Christmas ni zudin puai ah nan tuah? TV he hlasaknak ah nan tuah? Kan Bawipa Jesuh cu cu ruang cu na chuak lo. Kawl pawl nih an i ngeih tukmi cu lai kan zung pawl Christmas kan tuah piak hna lai, zu kan ding hna lai i TV hlasaknak kan tuah lai i an ti lai. An i nek cang lai, an i nek dih hna lai. An i liamsoi dak hna Christmas kan tuah piak hna lai an ti. Hi ruang hin zai ka duh tuk. Zai bak ka duh. A saupi zai zong ka duh. Kan Bawipa Jesuh kan ca a chuakmi mikhamtu cu zei ruangah dah karaoke saknak le mitsur hang zu dinnak ah a caan kan hman. Cucaah Zion Tipil Khrihfabu Pathian nih thlua a chuah. Nihin ni tiang dai le rem te kan kal. Minung zong tampi Pathian nih thlua kan chuah. Pastor zong tampi thlua kan chuah. Ngeih le chiah chawva zong tampi thlua an kan chuahmi hi Pathian sinah lunglawmhnak he amah thangṭhatnak he Zion Tipil Khrihfabu nih cun hmang ko si timi te hi vun chim ka duh. Nan cungah tampi kaa lawm. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.